Nyob zoo ib tsoom phooj ywg yom, hnub no kuv coj peb tuaj saib lawv cov zaub ntawm no na. Lawv ua cov zaub nyob rau ntawm no kuj zoo kawg nkaus li thiab na. Lawv siv zog ua kawg kiag thiab yom. Tab tom yuav tau muag na, cov zaub no yog zaub dawb. Cov zaub no lawv tsis rau chiv li na. Cov chiv uas lawv rau los mus ntawm no yog quav qaib thiab quav npua xwb. Ua tej pas loj thiab ntev kawg nkaus thiab na. Cov no lawv suav tsheb thaim los thaim xwb. Lawv nyob cov tsev zoo li ntawm no na. Tshav kub kub kawg li ntawd yom. Ces no cov zaub twb yog hais tshav kub kub ces twb tsis zoo lawm. Muaj ob yig ua na. Kuv coj peb mus saib. Cov no kuj zoo kawg nkaus thiab tiam sis cov pem no tseem zoo zog na, nws muaj no ob tsw. Yog leej twg xav tau, xav yuav, tuaj yuav tau na, lawv ua los ua lag ua luam xwb. Lawv ua los muag xwb, lawv ua los tso rau tab laj xwb. Zoo kawg nkaus thiab na. Yim sab pem no los zoo tas zog lauj. Kuv muab thaij rau peb sawv daws tau saib hais tias peb nyob rau lub teb chaws ntawm no peb kuj muaj ntau yam txhia lab txhia xwm ua thiab. Lawv ua li ntawm no lawv tso dej los ywg li no, tso dej los rau hauv cov kwj no na, mas yuav tsis tau ywg li na, nws ib ntxooj nws tuaj xwb yom. Tej zaub no zoo zoo kawg nkaus na, ces tsis tau ywg li tab sis tsuas tau tu tej nroj tej me nyuam nyom li ntawd yom, kom nws tsis txhob fab xwb. Zoo kawg nkaus na. Paub tod na, yog hais tias leej twg yog me qhab tuaj txais tau na yom, kuv tseem tsis tau nug lawv, ib pliag seb lawv los dob zaub kuv mam li nug lawv seb lawv yuav muag ib mwj li cas. Ho yog hais tias nej xom cai xav tuaj yuav los cia li tuaj nug ntawm lawv xwb los yeej tau ib yam nkaus na. Ntau kawg na. Lawv siv txoj xaim ntsuab ntsuab ntawm no nqus dej los rau hauv no. Ces thaum zoo li no lawm ces lawv tsis nqus li lawm na yom, dej yeej muaj dej pob cas li no na. Tab sis ib ob hnub lawv yuav tsum tseg kom nqhuab na yom, cov zaub thiaj tsis tuag dej thiab. Zoo tas zog na. Cov hnab no na, cov hnab no yog cov quav qaib uas nim no lawv rau na yom. Dej los ntawm no los yog, dej los ntawm no txheem los ntawm no los na. Zoo kawg nkaus. Dav kawg kiag thiab no paub nrad na. Cov zaub ntawm no lawv ua tsis tsawg tsis ntau thiab, pab mam li peb laij yom. Tsis ntsib cov tswv yom. Lawv tseem mus hlais liaj lawm na, ib pliag saum no lawv mam li los. Lawv siv dag siv zog kawg thiab, fab kawg nkaus na. Lawv xam maj nyom cov nroj no tawm los mus pov tseg rau ntawm no na. Siv zog ua thiaj li tau na yom, khwv kawg nkaus li. Thaum no no ib nyuag siab zog lawm tsis muaj dej na yom, ces lawv tsum tau siv ywg na. Yog tsis ywg ces tej zaub kuj tuag thiab. Kab hais tias li ntawm ib ob hnub saum no ntxiv ces lawv tso cai muag lawm lauj, lawv pab kaj muag pawj muag lawm na. Yog leej twg xav yuav tuaj yuav tau na yom, nyob rau lub zos Pha Xas na.